Bonjour à tous. Բարև բոլորին։ Ça me fait plaisir de vous voir chaque Ես matin ես շատ ուրախ եմ ձեզ տեսնել ամեն առավոտ et je rends grâce au Seigneur pour ce moment passé tous ensemble dans la présence du Seigneur. եւ փառք եմ տալիս Աստծուն այս ժամանակի համար։ Cette semaine, ce jeudi, nous avons eu notre étude biblique Այս հինգշաբթի օրը մենք ունեցանք մեր էտյուդը բիբլիկ et le thème de cette étude biblique portait autour du verset Matthieu, chapitre 7, verset 7. եւ այս հինգշաբթի մենք տեսանք Մատթեոս 7:7։ Et le passage en question, c'est Demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira. Ինչ որ կարդացինք Մատթեոս 7:7 Et, pardon. Խնդրեցեք եւ կտրվի ձեզ։ Փնտրեցեք եւ կտանք։ Քաղեցեք եւ բաղեցեք եւ կբացվի ձեր առջև։ Et en fait, à travers ce verset, on a pu en tirer 3 leçons. Եվ մենք այս կարդալուց մենք կարող ենք 3 դասեր քաղենք։ La première, c'est qu'il y a un certain équilibre entre l'action que nous menons et celle que Dieu mène aussi. Առաջի կետը հավասարակշռության գործելու միջև ձեզ ուզածը տեսնելու եւ գիտակցելու համար, որ ամեն ինչ բխում է Աստծոց։ C'est-à-dire que d'un côté, on ne peut pas juste demander à Dieu et puis attendre de notre côté et rien faire, que lui fasse tout. Մենք կողմից չենք կարող Աստծուն խնդրել եւ սпасել։ Mais d'un autre côté, il faut aussi reconnaître que tout vient de Dieu, c'est lui qui nous donne. Բայց մենք գիտենք, որ Աստված է մեզ ամեն ինչ տալիս։ Et que c'est pas par nos propres efforts que l'on réussit à tout obtenir. Եվ միայն մեր կամքով եւ ուժով չենք կարողանում ամեն ինչ ձեռք բերել։ Le deuxième enseignement, c'est que Dieu est un Dieu réel, ce n'est pas un Dieu abstrait. Երկրորդ կետը Աստված վերացական չէ։ Նա իշխանություն ունի ամենի վրա։ C'est pas juste un Dieu de la pensée, c'est un Dieu qui a le pouvoir de se manifester dans la réalité physique. Միայն մեր մտքում չէ այդ Աստվածը։ Նա իրական է եւ ամեն ուժ ունի աշխարհի վրա։ Il a le pouvoir d'agir sur les choses matérielles et il veut vraiment que nous le prenions conscience de cela. Նա իշխանություն ունի նյութական իրերի վրա։ Ensuite, le troisième enseignement, c'est celui d'apprendre à dépendre de Dieu. Երրորդ կետը մենք պետք է անընդհատ կախված լինենք Աստծուց։ C'est pas une dépendance passive où on ouvre la bouche comme des petits oiseaux et c'est Dieu qui nous met la nourriture. Պետք չէ որ մենք ընդամենը բերանները բացենք եւ Աստված մեզ կարողանա ասի ինչ որ ուզում է։ C'est vraiment une dépendance active où il faut constamment rechercher la présence de Dieu. Մենք պետք է անընդհատ Աստծուն փնտրենք։ Et comme Jésus l'a dit dans son enseignement sur la prière, donne-nous notre pain quotidien. Ինչպես Հիսուս մեզ ասել է, դու մեր հացը։ Donc tous les jours, il faut demander à Dieu à ce qu'il nous donne notre pain. Դրա համար մենք պետք է ամեն օր Աստծուց խնդրենք մեր հացը։ Et le message que je vais délivrer ce matin peut paraître un peu contradictoire avec celui que j'ai donné jeudi. Այն ինչ որ ասելու եմ ձեզ այսօր մի քիչ տարօրինակ կթվա, որովհետև հինգշաբթի օրը մեկ ուրիշ բան եմ ձեզ ասել։ Et c'est vrai que ça peut un peu faire un contraste, mais je pense qu'on l'a tous vécu dans notre vie, on s'en est tous rendu compte. Բայց ինչ որ ձեզ ասելու եմ ձեզ այսօր կարծում եմ որ բոլորս այս ճանապարհով անցել ենք։ Et comme j'avais introduit dans le message de l'étude biblique, c'est que quand je lisais Matthieu 7, verset 7, quand j'étais petit, moi je pensais que c'était un peu comme une formule magique. Երբ որ ես փոքր էի եւ կարդում եմ Մատթեոս 7:7, կարծում էի որ կախարդական բառ էր։ Que quand on est chrétien, on a une sorte de passe miracle qui nous permet d'avoir droit à tout.
Երբ որ քրիստոնյա ենք, մենք կախարդական բառերով կարող ենք ամեն ինչ ստանալ, un peu comme une sorte de badge télépéage qui nous permet d'aller partout. ոնց որ թե ամենտեղ կարող ենք անցնել, գնալ։ Mais je pense qu'on l'a tous vécu, c'est que dans la vie, on n'a pas toujours tout ce que l'on désire. Բայց կյանքում մենք ինչ որ ցանկանում ենք, միշտ չենք ստանում։ Et dans la vie, tout ne se passe pas toujours comme prévu. Եվ մեր կյանքում ամեն ինչ չի լինում ինչպես մենք ենք ուզում։ Et ce, peu importe à quel point on suit Dieu. Եվ նույնիսկ երբ որ հեռանում ենք Աստծուց։ Mais pour commencer, j'aimerais vous lire un verset, Սկսելուց առաջ ես կնախընտրեմ կարդալ un passage biblique. C'est dans le deuxième livre des Chroniques, երկրորդ գրքի մնացորդած chapitre 25, versets 5 à 10. երկրորդ գրքի մնացորդած 25 5-ից մինչև 10 Donc 2 Chroniques 25, versets 5 à 10. Je vais vous lire le passage. Amasia rassembla les hommes de son royaume, judéens et benjaminites, et désigna selon les clans des commandants des régiments des compagnies. On dénombra les hommes de 20 ans et plus, et on en trouva 300 000 aptes au service et sachant manier la lance et le bouclier. Pour le prix de 3 tonnes d'argent environ, Amasia recruta en plus 100 000 vaillants soldats du royaume d'Israël. Mais un prophète vint lui dire « Majesté, il ne faut pas que des soldats d'Israël partent avec toi, car le Seigneur ne soutient pas les gens du royaume du Nord. S'il t'accompagne, tu auras beau combattre avec toute ton énergie, Dieu te fera lâcher pied devant tes ennemis. En effet, Dieu seul peut accorder la victoire ou infliger la défaite. » Amasia demanda au prophète « Et qu'adviendra-t-il de tout l'argent que j'ai versé à ces soldats ? Le Seigneur a les moyens de t'en donner bien davantage, répondit-il. Amasia renvoya chez eux les soldats venus du royaume du Nord. Ils s'en retournèrent, mais ils étaient fort en colère à l'égard du royaume de Juda. Et donc, pour le contexte, dans le livre des Chroniques, on retrace l'histoire des différents rois qui ont régné en Israël. Մենք տեսնում ենք տարբեր թագավորներ, որ կառավարել են Իսրայելի վրա, Et à cette époque-là, le territoire d'Israël était séparé en 2 royaumes. եւ այս ժամանակ Իսրայելի թագավորությունը բաժանված է երկու մասի։ Au nord, on avait le royaume d'Israël du Nord. Հյուսիսի հյուսիսին գտնվում էր Իսրայելը Et au sud, on avait le royaume de Juda, où se trouvait la ville de Jérusalem. եւ հարավում գտնվում էր Հյուդայի քաղաքը։ Et en fait, les rois du Nord, eux, se sont complètement détournés de Dieu. Եվ հյուսիսի թագավորության մեջ թագավորները հեռացան Աստծուց։ Et ils se sont mis à adorer les dieux païens des pays aux alentours. Եվ սկսեցին պաշտել հեթանոսական աստվածներին։ Quant au royaume de Juda, comme je disais, c'est là qu'il y avait la capitale, Jérusalem. Ինչպես ասում եմ, մայրաքաղաքն էր Ժերուսալեմը, Et c'est là justement qu'il y avait le temple de Dieu. եւ այդտեղ էր գտնվում Աստծո տաճարը։ Et le royaume de Juda s'est efforcé de continuer à suivre Dieu, de continuer à lui rendre des cultes. Եվ Հուդայի քաղաքի ժողովուրդները շարունակում էին Աստծուն պաշտել եւ գնում էին տաճար։ Le royaume de Juda a gardé le temple et les prêtres qui faisaient les sacrifices. Եվ անոնք շարունակում էին տաճար հաճախել եւ փառք տան Աստծուն։ Du moins, ils essayaient tant bien que mal. Փորձում էին ինչքան կարողանում էին։ Car comme vous le savez déjà, tous les rois de Juda ne suivaient pas Dieu et certains se sont même complètement détournés de lui. Այո, մարդիկ կային Հուդայի քաղաքում, որ Աստծոց հեռացան։ Et là, on retrace l'histoire d'Amasia, qui est un des rois de Juda. Հիմա կտեսնենք Ամաստա, որը թագավոր է, Et ce roi-là va commencer en faisant la volonté de Dieu. եւ այդ թագավորը սկսելու է Աստծո կամքը կատարել, Sauf que comme beaucoup de rois de Juda, il va finir par mal tourner et va se détourner de Dieu.
Ինչպես բոլոր թագավորներ, ինքն էլ նույնպես կհեռանա Աստծոց։ Et en fait, dans ce passage-là, le roi est en guerre contre un autre pays. Եվ այդ ժամանակում թագավորը պատերազմի մեջ է գտնվում։ Et du coup, pour pouvoir soutenir l'effort de guerre, il rassemble toute une armée avec plein de jeunes Israélites de Juda. Որպեսի հզորանան, նա փորձում է ինչքան կարողանում է զինվորներ վերցնել երիտասարդ, Mais sans doute qu'il il n'était pas sûr de la force militaire qu'il avait, ou alors peut-être qu'il voulait avoir encore plus. բայց նա հաստատ չէր, երբ որ տեսնում էր իր զորքը, Du coup, il va faire appel à des soldats du royaume d'Israël du Nord. եւ դրա համար նա կանչելու է Իսրայելի զինվորներին, որպեսի նրա զորքը ավելի շատանա։ Mais comme Dieu le lui a rappelé, le royaume d'Israël du Nord ne fait pas sa volonté, et donc Dieu ne voulait pas qu'Amassia ramène des soldats de ce royaume-là. Բայց Աստված չէր ցանկանում, որպեսի Ամասյան վերցներ Իսրայելի ժողովրդին։ Et en fait, on pourrait penser qu'au premier abord, Amassia n'avait peut-être pas confiance en la force que Dieu lui donnait au travers de ces soldats-là. Բայց Ամասյան չէր պատկերացնում, թե ինչքան զորություն էր Աստված իրեն տալիս։ Et c'est sans doute pour ça qu'il voulait avoir plus de soldats, quitte à aller dans un royaume qui ne fait pas la volonté de Dieu. Եվ դրա համար ցանկանում էր ավելի շատ զորք հավաքեր, որպեսի կարողանար հաղթեր, երբ որ պատերազմեր։ Et il attachait une certaine importance à ces soldats-là qui venaient d'un autre royaume, vu qu'il avait investi de l'argent dedans. Նա շատ կարևորություն էր տալիս այդ զինվորներին, որովհետև շատ գումար էր ներդրել։ Donc quand Dieu lui a demandé de révoquer ces soldats-là, ça a dû lui faire du mal de se dire qu'il perdait tout l'argent qu'il avait investi. Բայց երբ որ Աստված իր կամքը նրան ասաց, նրան ցավ պատճառեց, որովհետև այդքան փողը դրել էր այդ զինվորների մեջ։ Et en fait, en lisant ce passage, en le relisant, je me suis rendu compte qu'il y avait une interprétation qui était plus intime, qui pouvait nous toucher personnellement. Ես պետք է կարդամ એક հատված, որը մեզ շատ է նման։ C'est que nous-mêmes, même si nous sommes vraiment attachés à Dieu, que nous faisons sa volonté, que nous le recherchons, Նույնիսկ մենք եթե շատ ենք կապված Աստծո հետ եւ փորձում ենք կատարել իր ցանկությունը, il se peut que nous soyons nous-mêmes aussi attachés à d'autres choses auxquelles nous accordons de l'importance, auxquelles nous accordons du temps. եւ այդ ժամանակ մենք կարող ենք նույնիսկ կապված լինել այլ բաների հետ։ Ces choses-là ne sont pas forcément à la gloire de Dieu, mais elles ne sont pas forcément mauvaises non plus. Բայց այդ բաները վատ չեն, բայց Աստծուն չենք օրհնում այդ բաներով։ Le problème, c'est que parfois, elles prennent trop d'importance par rapport à Dieu, l'importance que Dieu doit avoir dans notre vie. Բայց այդ առարկաները կամ որևէ բաները փառք չեն տալիս Աստծուն, բայց շատ ժամանակ մեծ տեղ է վերցնում մեր կյանքում։ On y investit beaucoup trop de temps et c'est sans doute du temps qu'on n'investit pas avec Dieu. Եվ այդ բաների համար մենք ավելի շատ ժամանակ ենք անցկացնում, քան թե Աստծո հետ։ Et Dieu veut nous rappeler que c'est lui la priorité, c'est vers lui qu'on doit investir le plus de temps. Բայց Աստված մեզ ուզում է հասկացնել, որ մենք պետք է նրան շատ ժամանակ տալ։ Mais le problème, c'est que c'est dur de se débarrasser, on va dire, de mettre de côté des choses auxquelles on accorde une importance, auxquelles on met autant de temps. Բայց խնդիրը այն է, որ մենք դժվարանում ենք այդ բաներից հրաժարվել, որը մենք համարում ենք շատ կարևոր։ Et c'est vrai que des fois, on peut se dire qu'on a cette sensation que de rechercher Dieu, c'est un peu comme limite faire un vœu d'abstinence. Նույնիսկ կարող ենք մտածել, որ երբ որ Աստծուն ենք փնտրում, մենք փնտրում ենք Sauf երազանքները, que là, on s'abstient de tout. բայց մենք պետք է այո երազանքները փնտրենք։ Et limite, on a l'impression qu'on doit s'enfermer dans un monastère et passer toute sa vie à ne faire que suivre Dieu, qu'étudier la Bible, que prier et rien d'autre. Մտածում ենք, որ պետք է մտնենք եկեղեցի եւ ամբողջ օրը այնտեղ անցկացրենք, գիրք կարդանք եւ այլ բաներ։ Alors bien entendu, on n'est pas obligé d'en arriver jusque-là,
Անպայման չէ որ մենք հասնել այդ կետին, Mais en fait, la chose la plus importante, c'est que cette manière de penser qu'on sacrifie notre bonheur pour suivre Dieu, c'est un peu une mauvaise manière de penser. բայց այդ կերպը որ մենք մտածում ենք պետք է զոհաբերենք մենք որպեսի Աստծո մոտ լինենք, Parce que quand Amasia a fait remarquer à Dieu que s'il doit faire ce que Dieu lui demande, alors il sacrifie ses biens, il sacrifie tout son argent, Dieu va lui dire, mais l'argent, je peux t'en donner autant que tu veux. Ինչպես այդ թագավորը երբ որ Աստված իր կամքը ասեց նրան եւ ամեն գումարը երբ որ ներդրել էր այդ զորքի համար, Աստված նրան ասավ ես կարող եմ դրա երապատիկը տալ քեզ։ Et en fait, c'est un peu ça des fois que Dieu veut nous dire, c'est que on pense sacrifier notre plaisir personnel en mettant de côté toutes les choses auxquelles on tient, mais Dieu nous rappelle qu'il y a un retour sur investissement. Բայց Աստված մեզ ցույց է տալիս այդ պատմության մեջ, որ մենք պետք է այդ ինչ որ կարևորություն ենք տալիս կողք դնել եւ փորձենք Աստծուն մոտենալ։ Et que Dieu a le pouvoir de nous combler plus que les choses de ce monde. Եվ Աստված մեզ կարող է ավելին տալ քան թե աշխարհիկ բաները։ Et cette fois, je voudrais aborder un sujet un peu plus compliqué. Հիմա ձեզ մի քիչ դժվար բաներից պետք է խոսեմ։ Parce que c'est vrai que c'est facile de se dire oui, on accorde de l'importance aux choses matérielles, mais qu'il faut mettre Dieu en priorité. Այո, մենք երբեմն վախենում ենք, երբ որ ասում ենք շատ ժամանակ եք անցկացնում նյութական բաների հետ, քան թե Աստծո։ Et c'est vrai que on a vu à travers ce passage-là que Dieu nous donne, Dieu nous bénit. Եվ մենք տեսանք այս պատկերում, որ Աստված մեզ տալիս է եւ մեզ օրհնում է։ Mais quand je disais au début que des fois on n'a pas toujours tout ce qu'on désire, Բայց երբեմն մենք չենք ստանում ինչ որ ցանկանում ենք։ C'est pas forcément des choses superficielles. Այն մատերիալական բաները չէ, երբ որ մենք ցանկանում ենք, այլ ուրիշ բաներ պետք է ցանկանանք։ Des fois, ça peut être des attaches vraiment profondes à des gens auxquels on tient. Օրինակ, երբ որ ուզում ենք կապված լինել մարդկանց հետ, Et c'est vrai que Dieu donne, mais aussi Dieu reprend. այո, Աստված տալիս է եւ նույնիսկ հետ է վերցնում։ Et je voudrais vous parler d'un livre dans la Bible, je pense que tout le monde connaît. Ուզում եմ դες հետ խոսել մեկ գրքի հետ։ C'est le livre de Job. Հոբի գիրքն է։ Bon, je vais vous faire un petit résumé rapide, mais je pense que tout le monde connaît son histoire. Ես ձեզ հիմա պատմությունը կպատմեմ։ Job menait une existence paisible où il était entouré de toute sa famille, où il avait beaucoup de biens et vraiment il avait une vie riche. Հոբը շատ հանգիստ կյանք ուներ, շրջապատված էր իր ընտանիքով եւ շատ հարուստ կյանք ուներ։ Et Dieu était vraiment fier de Job parce que Job c'était un homme de Dieu, c'était un homme qui faisait la volonté de Dieu, qui essayait vraiment de mettre toute sa famille dans la volonté de Dieu aussi. Եվ Աստված նրան շատ էր սիրում, որովհետև Հոբը ամեն ինչ որ անում էր, Աստծո կամքի համեմատ էր անում։ Եվ նույնիսկ փորձում էր իր ընտանիքը Աստծուն մոտեցնել։ Mais le diable a décidé de mettre Dieu à l'épreuve. Բայց Սատանան որոշում է, որ Հոբին դժվարության մեջ անցկացնի։ Il a voulu démontrer à Dieu que si on retirait à Job tout ce à quoi il tenait, alors ce dernier finirait par se détourner de Dieu. Սատանան ցանկացավ ցույց տալ Աստծուն, որ ինչ որ ունի նրա հարստությունը եթե վերցնենք, նա կհեռանա քեզնից։ Et malgré tous les malheurs qui se sont abattus sur Job, il ne s'est pas détourné de Dieu. Նույնիսկ բոլոր ցավերը, որ ապրեց Հոբը կյանքում չհեռացավ Աստծուց։ Il est resté attaché à Dieu de toutes ses forces. Նա կապված մնաց Աստծուն։ Et en fait, c'est vrai qu'en relisant Job, on se rend compte que l'histoire est vraiment très difficile. Բայց երբ որ կարդում ենք Հոբի գիրքը, մենք հասկանում ենք, որ շատ դժվար է։ Et c'est vrai que c'est facile de lire ce livre avec un regard extérieur, de se dire oui, Job a bien fait, il a pris la bonne décision.
Բայց շատ դժվար է, երբ որ մենք արտաքին տեսք ունենք եւ ասում ենք շատ ճիշտ է ինչ որ արել է։ Mais quand on a perdu des choses qui nous étaient vraiment très chères, des gens qui nous étaient vraiment très chers, Բայց երբ որ կորցնում ենք մարդիկ, երբ որ մեզ շատ թանկ են, là on regarde les choses différemment. բայց մենք այդ պահին մենք ուրիշ ձև ենք տեսնում, մեկ այլ կետ։ Parce que là on comprend vraiment le désespoir que ça fait de perdre un être cher. Եվ այդ ժամանակ մենք հասկանում ենք, թե ինչ ցավ ապրեց։ On passe par ces épreuves-là vraiment difficiles. Եվ շատ դժվար ժամանակ անցկացրեց։ Et c'est facile de se dire oui, Job a pris la bonne décision, mais la question c'est est-ce qu'on est sûr de pouvoir faire pareil? Մենք ասում ենք, որ շատ ճիշտ ընտրություն արավ, բայց եթե մենք իր տեղը լինենք, նույնը կանենք։ Et non seulement Job a vraiment tout perdu, il a perdu tous ses enfants, toutes ses richesses, mais tout le monde s'est détourné de lui et même ses amis proches ont commencé à l'accabler. Հոբը ամեն ինչ կորցրեց, իր ընտանիքը, իր երեխաները, նույնիսկ իր հարստությունը, եւ իր ընկերներն է հեռացան իրանից։ Et justement dans le livre Job, on voit trois points de vue différents. Մենք հոբում տեսնում ենք 3 տեսակետ, որը շատ տարբեր են։ Le premier, c'est Job qui subit tous les malheurs et qui vraiment est dans la compréhension la plus totale. Առաջի կետն է, որ հոբը գտնվում է շատ դժվարության մեջ եւ չի հասկանում, թե ինչ է կատարվում իր հետ։ On a les amis de Job qui étaient censés le soutenir mais qui vont finir par l'accuser. Հոբի ընկերները պետք է իր հետ լինեն եւ օգնեին այդ դժվար ժամանակ անցկացրել, բայց ինչ ենք տեսնում, որ նրա ընկերները հեռանում են իրանից։ Et à la fin, on a l'intervention de Dieu. Եվ վերջում տեսնում ենք, որ Աստված միջամտում է։ Et en fait, ce qui va nous intéresser dans ce livre, ça va être la relation qu'il y a entre Job et Dieu. Ինչ որ մեզ հետաքրքրելու է այստեղ հոբի եւ Աստծո հարաբերություններն են։ Donc, dans le point de vue de Job, on a Job qui est constamment en train de demander un entretien avec Dieu. Հոբի տեսակետում մենք տեսնում ենք, որ անընդհատ հոբը ցանկանում է հարցազրույց ունենալ Աստծո հետ։ Job ne cesse de prier, de demander à Dieu à ce qu'ils aient un face-à-face. Նա չի դադարում աղոթել, որպեսզի դեմ առ դեմ խոսի Աստծո հետ։ Voilà, il a vraiment envie de s'expliquer avec Dieu, de vraiment mettre les choses au point et que Dieu lui dise une bonne fois pour toutes pourquoi il lui fait tout ça. Նա ուզում է հասկանալ, թե ինչու այս dժվար ժամանակը անցկացրեց նա եւ բացատրություն ստանա Աստծո կողմից։ Parce que Job, au fond de lui, était persuadé que il n'avait rien fait de mal et il voulait savoir si vraiment il avait mal agi contre Dieu, que Dieu lui explique pourquoi. Հոբը գիտեր, որ ինքը անմեղ էր եւ ոչ մի վատ բան չէր արել եւ ուզում էր հասկանալ, թե ինչ է խնդիրը։ Sauf que, en fait, au fur et à mesure du temps, Dieu ne répond pas et Job va un peu désespérer et avoir des idées noires. Բայց աստիճանաբար հոբը պատասխան չի ստանում եւ սկսվում է մտածմունքի մեջ լինել։ Job va se mettre à penser que Dieu ne répond pas à ses prières, qu'il ne lui prête absolument pas attention. Հոբը կարծում է, որ Աստված նրան արհամարում է եւ իր աղոթքներին չի պատասխանում։ Pire que ça, c'est que Job va penser que Dieu le fait souffrir gratuitement. Եվ հոբը մտածում է, որ Աստված նրան անվճար ցավ է պատճառում։ Il va penser que Dieu a une dent contre lui et qu'il a décidé vraiment de lui pourrir sa vie au maximum. Նա mտածում է, որ Աստված ամեն ինչ անում է, որպեսզի իր կյանքը դժոխքի հավասարվի։ Et pire que ça, c'est qu'en fait, ce qu'il va reprocher à Dieu, c'est que lui, qui est une personne innocente, a vraiment subi les pires souffrances, alors qu'à côté, tu as des gens qui sont vraiment coupables, qui volent, qui tuent, qui pratiquent le mal, et eux, ils s'en sortent sans aucun problème. Բայց հոբը տեսնում է, որ ինքը անմեղ է եւ այդ ամեն ցավը պետք չէ անստանալ, բայց մեկ կողմից էլ տեսնում է, որ այն մարդիկ, որ ցավ են պատճառում, այն մարդիկ, երբ որ շատ վատ բաներ են անում, անոնք ոչինչ չեն ստանում։
Et c'est vrai, dans la Bible, on cite Job comme exemple, malgré tous les malheurs qu'il a subis, il ne s'est pas détourné de Dieu. Բայց տեսնում ենք, որ Հոբը այդքան ցավ ապրելուց հետո նա ուզում է շարունակել Աստծո հետ քայլել։ Mais on voit quand même que Job était vraiment en train de sombrer mentalement. Բայց տեսնում ենք, որ Հոբը այդ ժամանակ շատ վատ դրության մեջ էր գտնվում։ Il faisait tout pour garder la tête droite, mais au fond de lui, il n'en pouvait plus. Փորձում էր Աստծո հետևել, շարունակել այդ կապը ունենալ, բայց արդեն ելույթ չուներ։ Il était vraiment en colère contre Dieu et il ne pouvait pas se retenir de vraiment dire à Dieu tout ce qu'il ressentait. Շատ զարացած էր Աստծո դեմ եւ չէր կարողանում էլ իր մեջ շփայել, այլ ինչքան ուզում էր Աստծուն ասել։ Et c'est seulement à partir du chapitre 38 que Dieu intervient. Եվ 31 գլխից արդեն տեսնում ենք, որ Աստված նրա հետ խոսում է։ Et du coup, on s'attend à ce que Dieu mette fin à cette expérience sociale et qui réconforte Job. Եվ այդ ժամանակ մենք սպասում ենք, որ Աստված կանգ առնի այդ իր ցավերը եւ հետ գա այն լավ օրերը։ Mais non, Dieu ne va pas réconforter Job et au contraire, il va même avoir des paroles assez dures envers lui. Բայց Աստված տեսնում ենք, որ հակառակն է անում, նրան չի օգնում, այլ դժվար եւ ցավոտ բառեր է նրան ասում։ Et en fait, Dieu non seulement ne va pas expliquer à Job pourquoi est-ce qu'il lui a fait endurer tout ça, mais en plus de ça, c'est Dieu qui va faire des reproches à Job. Աստված նրան չի բացատրելու, թե ինչու է գտնվել այդ դժվար ժամանակ, այլ հակառակը Աստված է նրան նախատինքներ անելու։ Et en fait, ce que Dieu va reprocher à Job, c'est pas le fait qu'il ait mal agi auparavant, Բայց Աստված նրան չի ուզում ասել, որ շատ վատ բան է արել իր անցյալում, mais en fait, Dieu va plus ou moins reprocher à Job la manière dont il se plaint. բայց Աստված նրան նախատինքներ պետք է անի, ասելով, թե ինչու։ Et en fait, Dieu va dire à Job en quelque sorte, mais t'es qui toi pour me prêter des intentions ou autres? Բայց Հոբը նրան ասելու է, ինչու ես այդպես իմ հետ վարվում։ Voilà, Dieu va clairement faire comprendre à Job que qu'il a rien compris et que les plans de Dieu sont largement au-delà de la compréhension de Job, qu'en gros, il n'a pas à savoir en quelque sorte. Բայց Աստված նրան բացատրում է, որ իր ծրագիրները ուրիշ է եւ պետք չէ դու խառնվես։ Et en gros, Dieu, oui, il va avoir des paroles assez dures envers Job. Il va un peu lui rappeler sa place. Il va dire, oui, je suis Dieu, c'est moi qui ai tout créé, je connais tout. Et toi, tu viens me faire la leçon de morale. Բայց Աստված նրան դժվար բառեր պետք է ասի եւ ցավոտ նրան ասելու է, որ ես եմ Աստված, ես եմ ամեն ինչ ստեղծել եւ ես գիտեմ ամեն ծրագիր։ Et pourtant, malgré toutes ces paroles dures, Dieu va quand même rétablir Job et il va lui redonner tout ce qu'il a perdu. Բայց նույնիսկ այդ դժվար բառերը, երբ որ Աստված նրան ասավ, ամեն ինչից հետո նա նրան լավացնելու է։ Et oui, Job avait demandé à ce que Dieu lui réponde. Ça a mis du temps, mais Dieu a fini par lui répondre. Հոբը Աստծուն խնդրել էր, որպեսի պատասխան ստանա, բայց շատ երկար ժամանակ տևեց, որ Աստված նրան պատասխան տար։ Et le problème, c'est que Dieu n'a pas répondu à Job de la manière dont Job voulait que Dieu lui réponde. Խնդիրն այն է, որ Աստված նրան չպատասխանեց, ինչպես Հոբն էր ցանկանում։ Et en fait, je me suis posé la question, mais pourquoi est-ce que Dieu, non seulement n'a pas voulu expliquer à Job la raison de pourquoi Job souffrait, mais aussi pourquoi est-ce que Dieu a eu des paroles aussi dures envers Job? Հարց եմ ձեզ տալիս, ինչու է Աստված այդքան դաժան վարվել Հոբի հետ եւ չի ցանկացել ասել նրան ինչու է այդ դժվար ժամանակը ինքը անցկացել եւ երկրորդ ինչու այդքան դժվար եւ ցավոտ պատասխան է տվել Հոբին։ Et en fait, pour être honnête avec vous, j'ai pas eu la réponse.
Ես հետ անկեղծ լինելու եմ եւ ասելու եմ, որ ես նույնիսկ պատասխանը չգիտեմ։ À aucun moment dans le livre, il est expliqué pourquoi est-ce que Dieu ne dit pas à Job la raison pour laquelle Job a souffert. Աստվածաշնչի մեջ ոչ միտեղ գրած չէ թե ինչու պատասխան չի տալիս այդ ցավերի համար։ Et en fait, on va dire que la manière dont dont Dieu a traité Job se résume à une phrase que Job va dire au début du livre lorsqu'il va tout perdre. Երբ որ Հոբը ամեն ինչ կորցնում է, մենք հիմա կկարդանք թե ինչ է ասում։ Et en fait, quand Job va apprendre qu'il a perdu tous ses biens et que ses enfants sont morts, il va avoir une phrase qui est qui peut être assez choquante. Երբ որ Հոբը կորցրեց իր երեխաները եւ ամեն ինչ, շատ շոկային բառ պետք է ասի Աստծուն։ Et je pense que cette phrase, vous l'avez tous déjà entendue. Բայց ես վստահ եմ, որ բոլորդ լսել եք այդ բառը։ Quand Job va apprendre qu'il a tout perdu, il va dire « Dieu a donné et Dieu a repris, que le nom de l'Éternel soit béni ». Նա ասելու է Աստված տալիս է եւ հետ է վերցնում, Աստծո անունը փառավորվի։ Et en fait, je pense que la leçon, c'est que parfois, il nous arrive des malheurs. Enfin, tout le monde, il arrive des malheurs, un jour ou l'autre. Մեկ օր ամենքս պետք է անցնենք այդ դժվար ժամանակներով։ Et c'est vrai qu'on peut parfois accuser peut-être Dieu. Եվ հնարավոր է որ մենք Աստծոց նեղանանք եւ ասենք որ դու ես մեղավոր։ Des fois, on peut se demander, mais pourquoi est-ce que c'est arrivé? Pourquoi est-ce que Dieu a permis que telle chose arrive? Եվ պետք է հարցեր տանք Աստծուն, թե ինչու է իմ հետ կատարվում, ինչու է այսքան վատ վարվում իմ հետ։ Et en fait, il y a un passage auquel je pense souvent, c'est quand dans la Bible, quand il est écrit que Dieu fait pleuvoir sur les bons comme sur les mauvais. Մեկ տեղ գրված է Աստված անձրև է տալիս համ լավ մարդկանց, համ էլ վատ մարդկանց վրա։ C'est que des fois, les choses arrivent parce qu'elles arrivent. Երբեմն բաներ է լինում, կատարվում է սետ, որովհետև պետք է այդպես։ Que même si on est chrétien, on n'est pas épargné des malheurs. Նույնիսկ եթե մենք քրիստոնյա ենք, մենք էլ պետք է դժվար ժամանակներ անցկացնենք։ Et que parfois, les raisons pour lesquelles ces choses arrivent ne nous sont pas connues. Եվ երբեմն այդ դժվար ժամանակները անցկացնելուց հետո կամ այդ պահին մենք չգիտենք թե ինչու այդպես վատ բաներ կատարվում մեզ հետ։ Mais à la différence des gens du monde, c'est que nous avons Dieu. Բայց տարբերությունը որևէ մնացած մարդկանց հետ մենք Աստված ունենք։ Que lorsque nous nous tournons vers Dieu, Dieu répond à nos prières. Երբ որ մենք աղոթում ենք եւ Աստծո մոտ ենք մոտենում, Աստված մեզ պատասխանում է։ Même si parfois Dieu ne répond pas de la manière dont nous on souhaiterait qu'il réponde. Նույնիսկ եթե Աստված մեզ չի պատասխանում այնպես որ մենք ցանկանում էինք։ Mais Dieu ne nous laisse jamais sans réponse. Բայց Աստված մեզ առանց պատասխանի չի թողում։ Dieu est là pour nous et même dans le désespoir, il ne faut pas abandonner, nous dire que Dieu nous a abandonnés ou autre. Նույնիսկ անհուսատության մեջ Աստված մեզ միշտ մեզ հետ է եւ մեզ մենակ չի թողնում։ Mais il faut savoir que si on se tourne vers Dieu, il ne nous tournera pas le dos et ce peu importe tous les malheurs par lesquels on subit. Բայց մենք գիտենք, երբ որ Աստծուն մոտենանք, Աստված չի թեքվի եւ մեզ հետ միշտ կմնա։ Et comme on voit dans le livre, à la fin, Dieu rétablit Job. Ինչպես տեսնում ենք, վերջում Աստված նրան բժշկում է։ Il lui redonne tout ce qu'il a perdu. Եվ Աստված նրան հետ է տալիս ինչ որ կորցրել էր։ Et ça a pris énormément de temps avant que Dieu intervienne. Եվ շատ ժամանակ տևած, երբ որ Աստված նրան հետ տվեց ամեն ինչ։ Et c'est vrai que ça peut paraître un peu beau, se dire ah oui, c'est un happy end, à la fin tout est bien qui finit bien, mais dans la vraie vie, comment ça se passe? Բայց հրաշալի է, երբ որ տեսնում ենք amեն ինչ լավ ավարտվեց։ Et j'ai repensé à un passage de la Bible, c'est Psaume chapitre 34, verset 20. Ես մտածեցի մեկ համարի մասին, Սաղմոս 34:20.
C'est le malheur atteint le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Et en fait, ben oui, on passe par des moments qui peuvent être très difficiles. Մենք անցնում ենք այո շատ դժվար ժամանակներ, Mais si on reste accroché à Dieu, բայց եթե մենք Աստծո հետ ենք եւ մնում ենք այդ կապի մեջ, ben, ça va finir par aller. եւ այդ ժամանակ ամեն ինչ լավ կլինի։ Même si pour l'instant on ne le voit pas, même si pour l'instant on est vraiment dans le malheur absolu, qu'on ne voit pas la lumière, Նույնիսկ եթե այդ պահին մենք չենք տեսնում լույսը, ոչինչ չենք տեսնում, il faut rester accroché à cette idée selon laquelle si on reste accroché à Dieu, ça va finir par aller. բայց պետք է մեր մտքում պահենք, եթե մենք Աստծո հետ լինենք եւ չհեռանանք Աստծոց, ամեն ինչ լավ կլինի։ Je propose qu'on prie. Պետք է աղոթենք։ Seigneur, je te rends grâce pour ce message. C'est vrai que c'est très difficile. C'est facile de lire, c'est facile d'expliquer, de donner des leçons, Seigneur, mais lorsqu'on passe par les épreuves, c'est vraiment très compliqué. C'est là qu'on voit vraiment l'envers du décor, c'est là qu'on voit le revers de la médaille. On se rend compte que tout ne se passe pas aussi facilement et que lorsqu'on est vraiment dans le désespoir, on peut très vite sombrer. Je te prie vraiment pour que tu puisses tous nous protéger, chacun d'entre nous. Seigneur, je prie vraiment que tu puisses consoler les cœurs qui sont dans la détresse. Seigneur, nous croyons en toi, nous croyons que tu prends soin de nous, Seigneur. Et c'est vrai, il y a des malheurs qui arrivent et nous ne sommes pas épargnés. Mais je te prie vraiment pour que tu puisses consoler les cœurs, que tu puisses nous fortifier, Seigneur, que tu puisses vraiment donner la paix, mais aussi la force pour pouvoir continuer d'avancer. Je viens de penser à l'instant à tous ces gens dans les pays qui sont persécutés, mais qui continuent à te prier, qui continuent à se réunir pour écouter ta parole, Seigneur. Ces gens-là qui ne renient pas leur foi. Et c'est vrai que parfois je me demande, mais comment est-ce qu'ils font alors que nous-mêmes, nous avons vite fait de nous détourner de toi dès que les choses vont mal. Je te prie vraiment pour que tu puisses nous donner cette force-là, que tu puisses vraiment nous donner ce courage-là, Seigneur, car je suis persuadé que ce courage-là ne vient pas de nous, mais il vient de toi, Seigneur, il vient de ton esprit. Alors je prie vraiment pour que tu puisses nous donner ton esprit, Seigneur, dans le nom de Jésus-Christ. Amen.